Baru sia tu? Ngengkeng baru mah. Ah, ado, Bang. Ah, ado lo baru siko ko. Banyak lah, samo kebun binatang. Indak dalam video, indak di lua video, bodoh tu tetap nak. Bawaan lah. Ya. Sia nan kecek ko yo? Den mah. Ha, ya. Ya, leh tu, ya. Kalau lah mangarati leh syukur. Wayang den mah. Ba kecek muncul deh. Ini ndak mood nak ambek video gini doh. Iya, Bang Cak. Ndak mood ambek video. Gua nggak butuh nggak mood lo. Yang gua butuh kebodohan lu. Boleh. Yang gua butuh kebodohan lu. Ah, mana leh gua? Jadi, Buak, aden tu ndak bisa ka preman-premanan doh, Buak. Aden lah, aden memang preman juo. Oh, tapi ndak bisa. Aden memang baiyo, darah den pakek. Di tangan ni urang den lari lai. Kancang lari den urang tu. Jadi, bah, motivasi kau jadi preman ko ah? Untuak ah? Ado motivasi den apo-apo lah. Tapi, jadi preman ko untuak kelangsungan hidup. Yo, untuk kebutuhan sehari-hari mah. Bali bareh. Bali bareh. Ndak bali miras ya? Oh, ndak. No, no drug. No drug, no. Narkoba, so Inggris, so Inggris ah. No drug, eh. No drug. Narkoboy. Ah. Narkoba no. Drug no. Jadi, motivasi untuk jadi preman? Untuk kelangsungan hidup sajo. Bali bareh. Bali bareh, untuk makan. Bali rokok. Ah, takana dek den bako satiok di video ko mah. Ah. Dapek kok Surya tu mah. Dapek kok Surya kanai palak si pen. Ah, dapek kau 5.000, bali Surya. Ah, pitih pai ka WC kau bali Surya jo. Bako Surya kau bali. Surya tu untuk apo? Samantaro rokok kau ah kini kau ah. Pelos. Oi, iko Pelos TSS ko mah. Pelos TSS. 15 TP tinggi. Ndak boleh nyebut merek doh. Ndak boleh nyebut merek tu doh. Ah, rancak Pelos tu, tu mah. Keluaran Toyota tu mah. Ni rencana ka tukar tambah jo Innova Reborn ni ko. Tambah saketek lai. Jadi kurang. Tu mangko dia malak selalu. Jangan kau palak. Pernah bisa dibodoh-bodohi lah. Tapi, salamo ko, kau nan ka dibodohi. Kalau urang kari tu, den palak ampuk dengan tangan dia. Den pura-pura preman je. Palok di preman di dunia ko dah. Tu baa kok takuik ko jo Om Jin tu? Ah, iyo. Pakek dah lah. Apo tu? Bantuak tu takuik kan. Bisa ge preman kanai tokok. Jalan tu wayo engkang lah. Ado kursi di mukonyo, ado daram tu nyo. Pacok dengan lapuak nyo mah. Mujuannyo dek mamak den. Dek mamak. Oh, jadi memang mamak kau tu? Sasuku den inyo mah. Oh. Eh, ku indak, den bae tu mah, den cido tu mah. Eh, bana den cido tu mah. Oh, memang mamak. Sasuku den Koto. Dia urang Koto, nyo urang Koto lah. Sangko den kok carito mamak kamanakan ko memang di video TKI. Asli. Oh, asli. Nah, kau takuik, kau den kanai lapuak inyo den anok sa. Ah, nyo nomor satu bagak, den nomor duo. Tetap ado harus nomor duo, ndak bisa ado dia pun doh. Ndak mau jadi nomor satu dah. Ndak. Ndak tu. Inyo agak doh den. Inyo ka gaek jo mah. Inyo atlet tu ndak doh. Oh. Atlet. Lah atlet mah. Mah kecek mak datuak ko rajin olahraga. Mak datuak teh ya tu mah. Urang balari mangaja apo kecek nah. Mangaja pitih kecek nah olahraga. Pitih olahraga kecek nah. Nak manyimak je lah. Alai, tu mak datuak, Pak. Ni kalua batatah batitiah ko. Dah talok dah kanai ceramah itu dah. Jadi, gara-gara ndak apo tu, ndak jadi barangkek ka Japang, ya, mako jadi preman ko lai. Itu yo. Kecuh dah mah. Ado tu dah bodoh, bodoh tu dah. Wah, preman tu. Salah jadi preman tu nyo harus ado kartu kuniang mah. Eh? Lah ado kartu kuniang kau. Den ciek tu. Ciek sampai bara lah? Target limo lah. Pakai target ya? Ya. Ni kalau kartu kuniang tertinggi tu mah, samo jo film-film apo mah. Cino kungfu tu ah. Ah, yang tertinggi tu ah, limo kartu kuniang tu. Nah, ndak bisa diresek tu. Diresek urang tu mah. Kanai tibo wasit langsuang tu. Eh, mandeh. Jadi, ba carito kau, Puk. Ah, kesan kau salamo ngonten ko iduik liak gitu. Baritu-baritu se iduik nampak yo. Salamo ngonten ko alah barjalan baliak lah sekian lamo caritonyo taputuih-putuih. Sarok Kacang indak produksi video komedi. Ah, kini kan lah mulai stabil ya ko. Nah. Nah, salamo stabil ko, ba kesan kau gitu? Seru, eh. Galak-galak, eh, mah. Gilo masih gilo. Ya. Ndak di lua kamera, mah, di lua kamera mau iko je nyo. Tak ado ke berubah dah, no. Ah, sebut lah je asli ya, Pak. Asli, Pak? Samo ya. Berarti memang ndak pandai kau baco dah. Pandai lah, Pak. Iyo, masa ini keceknyo samo, Cok. Antaro jo video jo kehidupan nyata nyo samo, cek. Ah, di video nyo ndak pandai baco doh. Itu samo ndak pandai baco doh. Pandai. Ndak pandai baco dah. Boleh pitih. Jaleh den mah. Di ujuang tu serak pitih nampak den mah. Jalan cuma tu den mah. Abih rokok capek ni, Bang. Ni kan jago WC kan pek rokok dia tu. Bangsa lagi cu tari den. Kalau santai hilang urang langsung. Itu terkenal den bakok namo kau jago WC tu, kau pareman. Manjago WC. Hilang lagu diri nyo. Masa preman jago tu, jago WC. Ayo, bagus namo kota. Mau malah-malah elit apa tu? Eh, kau namo preman elit dan lain. Dan sertifikat preman dan. Cik kau murah, cubo lah dapek sertifikat elit tu. Oh iyo. Iyo, iyo, ya. Yo balai. Nyo makan ko dicari je nah. Tapaso tarimo se manjago WC. Boleh. Kau tahu den tantang WC den tolak lah mah. RT tu bela lari. Jadi RT ko ndak ado manyabuik ka kau karajo tu. Eh, sabuik ni ndak nangkok tu, salah mangunek-ngunek, ngunyah-ngunyah alang. Utak tu mako yo, utak tu dipakai. Utak ado cok konslet. Yo kareh se nan lai. Utak dak dipakai. Lah kanai pabodohan se dek urang. Utak ado ado. Dek Pak RT kanai pabodohan. Kadang satangah ado baok. Kadang tinggaan. Ya, satangah lai makan samuik. Ah, kan samuik. Jadi, kadang satangah ado, satangah ado kadang ado tinggaan, pai kalua tu tetap sadang-sadang kosong. Jadi, Sarok Kacang ko, keinginan kau ka muko baa, Buak? Keinginan ka mukonyo? Yo, maju lah. Disukai lah banyak-banyak urang. Memang langang ado sanak. Nak tu, nan ka dipikian itu nak ado. Memang ndak ado progres iduik itu, ndak ado tu. Maju kan, apo namo, penonton ribuan, jutaan. Tu nio sih, nio awak, mudah-mudahan. Amin. Yang penting usaho jaleh lo. Ado pao, ado kaki. Ado usaho, ado razaki. Cuma tetap putus asa dan jangan patah semangat. Cuma nan Itu rasaki, moto. Nan rasaki ko anyuik taruih. Anyuik taruih, aleh. Ayah, Wak. Ko rambuik tu lah bakabek, Wak. Oh, urang botak kapalo namo nak. Jembuik mau diapo siko avatar. Panah-panah ka muko mah, botak siko sudah lah. Tu sunguik ko baru bacukur. Patang ni preman ko lah sunguik. Lah itulah, botak ah. Model ado tu. Model kapal got ado. Ini nak disclaimer lah ko, Bang Cok. Masalah untuk video-video tu, awak tetap jo manampuang komentar-komentar urang buak. Iyolah. Jadi, itu untuk perbaikan ka muko. Kok nak bakomentar urang tu ndak bisa doh. Biaso ni. Tujuan untuk menghibur. Nan Mudah-mudahan kaduo, terhibur. Nan kaduo, Si Bang. Itu tu lah iyo tu ah. Ya lah. Pertamo tujuan untuk menghibur. Nan kaduo untuk kelangsungan hidup. Pingsan gasiang lah. Alhamdulillah. Memang ndak ado aka doh tu. Dibueknyo video ko caliak lah. Raso mangecek ajo anak berkebutuhan khusus raso. Awak tu lah, tu se lah. Tahu dah. Tu se lah, dari situ se lah. Lah tantu dah kakak kecek ni dah. Dunia sepi mah. Hari galok-galok lah. Mana tangah kama ini kah? Oh, hop. Mak Datuk datang. Hai. Kanai ceramah den tangah hari ko mah. Mak Datuk, oh. Nyo agiah den patatah pitih ko mah. Tibo eh. Cat. Mak Datuk. Yo. Hari Minggu ko yo, mah itu. Ah, Minggu ko pakak ko mah, cek kalender. Ado kalender di HP ko doh. Ndak ngarati doh, wai. Ndak ngarati ya, Mister Tabuak ko doh. Weh, assalamualaikum, Mak Datuk. Ai, alah. Tetap pakai peci. Kupiah ko. Yo putuih gaya Mak Datuk, ampun dah. Itu karakter tu harus. Ai. Oi. Lagi ganteng Mak Datuk. Alah, alah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Masuak Mak Datuk. Masuak lah Mak Datuk. Piliahlah, carilah lu. Sia nan makai ukurannyo. Tigo sapuluah. Duduaklah Mak Datuk siko lu. Apa? Si Tabuak ko ah. Sehat Mak Datuk? Ahlan wa sahlan. Eh, Mak Datuk. Ah, siko Mak Datuk duduak ah. Kaifa haluka? Ana bakhair, alhamdulillah. Alah, astagfirullahalazim. Mak Datuk ah, nasihatilah Tabuak ko ah. Manganyo lai. Ah, kau dah tengah suruh Mak Datuk ko ah. Iko manga carito kini ko? Baru, baru, lapau. Mak Datuk ni baru tibo. Baru duduak lu lah kanai mik langsuang. Wes. Ndak jaleh tema jo tema atau substansi pembicaraannyo ndak jaleh. Carito-carito se. Baa kehidupan Tabuak ko?